Waalaikumsalam. Pang tanya, ini emang negeri Cina? Lu pakai bahasa Indonesia? Hanya, memang di sini negeri Cina. Tapi kok ada masjidnya? Hanya, lu jangan salah, di negeri Cina juga banyak orang Muslim. Waduh, dia lagi makan ikan bakar bejibun. Aduh, enak banget tau kayaknya. Aduh. Enak gak? Enak, makan ikan. Bos, daripada kita cuma bisa ngeliatin doang, mendingan kita minta aja dikit. Pasti dikasih sama Tong. Bos. Gak sih tau. Udah deh, lu diem aja. Kita intip dulu. Lagian tuh ya, kayaknya tuh kakek-kakek yang ngasih dia peta ajaib. Nah, itipin dulu. Alhamdulillah. Ayo, Tong. Kakek temenin jalan. Yuk. Yuk. Ya, kakek cuma bisa antar sampai sini ya, Tong. Assalamualaikum. Salam. Kok Bang Tong kaki-kakinya hilang? Iya, Bang. Iya. Waduh, ya. Waduh. Rasain lu, Tong. Enak. Kita jangan deket-jangan ya sama tuh pohon ya. Biar diikat ya. Jangan deket-deket sama tuh pohon. Ngomong yang becus dong. Oh, diikat gitu maksud ayah. Aduh, kasihan banget Tong ya. Gimana cara nolongin nih? Kagak perlu ditolongin. Kita lewat jalan lain aja. Bahaya. Cepat yuk. Pan, sakit nggak? Kagak napa-napa. Pan, kita coba lihat peta ya. Yuk, Bang Utang. Bagus, bagus. Kalian berdua sudah melewati beberapa tantangan. Tapi kenapa kita nggak nyampe-nyampe sih ke Cina? Iya. Kalau kalian ingin ke negeri Cina, kalian harus menyatukan peta itu. Iya. Berarti kita harus ambil dari Memet dong. Iya, ayo. Iya, Bang Utang. Pan, sholat dulu yuk. Tapi kiblatnya kemana? Coba Pan buka kompasnya. Ke arah sana, Pan. Iya. Yuk. Yaudah yuk, kita ambil dulu tutupan, awas ya. Yuk. Aduh. Waduh. Masya Allah. Ini nyasar di gua kayak gini. Gua dendam. Alah, ngomong aja lah. Udah lu tenang aja. Bentar lagi kita bakal nemuin Sintong. Waduh, Bos. Apaan tuh? Ada jejak kaki. Iya, jejak kaki. Gede amat. Coba aja kita cari yuk. Boleh. Kita telusuri. Bos, bos, bos. Lu diem deh. Tuntong sama Topan tuh. Ngapain tuh? Iya. Bang Utang, ada peta. Hah? Ada peta. Waduh, bos, itu kenapa? Ini punya potongan peta kita. Aduh, gimana nih? Man, man. Ini kan sambungannya ini, Pak. Iya, tentang. Tuh. Ih, pas, Pan. Hah? Hah? Kok nyatu, Bang Utang? Berarti kita udah bisa ke Cina dong, ke negeri Cina. Iya, Bang Utang. Kayaknya mereka jadi pergi ke Cina tuh, Bos. Ya, Pan, baca bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Baru nongol pada. Ngomong-ngomong lihat Entong sama Topan gak lo? Hah? Nah, ini dia yang mau kita laporin, Pak Ustadz. Kita tadi ngelihat peristiwa si Entong kesedot dalam peta. Iya. Iya. Bener. Ke negeri Cina. Iya, Pak Ustadz. Aja, Pande. Pan, Pan. Main no, Pan. Kita ikutan yuk. Kenapa negeri Cina? Iya. Pan, masjid, Pan. Iya, iya, Bang Utang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pang tanya, ini emang negeri Cina? Lu pakai bahasa Indonesia? Hanya, memang di sini negeri Cina. Tapi kok ada masjidnya? Hanya, lu jangan salah, di negeri Cina juga banyak orang Muslim. Paham? Paham. Ah, lu anak kecil liki-liki ikut-ikut, liki-liki ikut-ikut. Paham-paham juga. Mau apa datang sini? Kita kesini pengen nuntut ilmu. Soalnya kata guru ngajinya aye, utlubul ilmi walau bisi. Haiya, we paham, we paham. Lu punya guru berarti ciami ya. Ngajar lu orang seperti itu bagus. Siapa nama guru? Ustadz Somad. Ustadz Somad. Hah. Oe punya nama Ustadz Lim Saimat. Mirip ya, Pan, ya? Iya, mirip. Punya nama siapa? Nama aye Entong, ini Topan. Ini Topan. Oh, dari tadi belum tabe. Nah, sekarang Ustadz Lim Saimat mau kasih siki ilmu buat Entong sama Topan. Ya. Pokoknya lu boleh belajar ilmu di mana saja. Kapan saja. Asal ilmu itu bermanfaat buat orang banyak. Paham? Paham. Kayak Pak Ustadz ya? Iya. Sampai ke Cina, Pan. Ya deh, kalau gitu kita pamit ya. Ho, ho, ho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meme, sini Meme. Lu mau pergi mana? Hah? Oh iya. Hai. Ah, boleh lihat-lihat. Ya. Kan bagus ya. Iya, Pan. Iya, iya. Tapi kan kita nggak punya duit, Pan. Punya kawin sama topi bagus ah. Hah? Bagus ah. Barang sayanya lampion merahnya juga bagus. Kalau bagus, boleh beli ha. Tapi kan kita nggak punya duit. Ah iya. Kalau nggak ada, boleh Tukar boleh ya? Hah? Boleh ya? Oh iya, boleh. Iya, tukar kawin sama topi. Iya. Oh, barong saya sama lampu merah. Iya.